si bai ule pathian khongai na le aza ngai na ro pui ta ka wangin kan zerlai he zerlai zani samsari le pakhat na ro ni don ta hebrai bung som pakhat chang som thum pani na lai te chau hi zaina kan khoinga chu po chu ming ta hebrai ziak tu na da te hi kan soi kim man don lo ani tin ka soi to ang khan heta asoi ho Gideon te an chan chin ro pui viawa baraka te le samson a thu te zeptha anti te ang te hi thil hria thiam har tak rin na mi hrat khokheng an ni dan laia kha mu chu thiama ol ai lo ang reng khopa naktu lama davida te samuel te chungchang kan soenga an ni chungchang a hi chonin thil ro pui tak tak mu chu atur hetia han ngai to mai po hianin a omin alanga mai ro chu zaina kanti big laia hianin hil ol ai lem lo tak tak te ania chu wang chuan pathian hen atong trai sunga kan zawaya kan tho khom deuh po a thale in karingani hianin ngai tuana mi a hianin ngai tuana lo seng theu ila kan zirpa kan ngai thak pa poin thange chumin huwa sei ho na tha tak tak te kan nei theina turin hebrai le khathon ziak tu hian rin na pasal tha engam mozat te chanchin a sei to hnuwa ka sei to ang khan tuna mi te ho a sei man tak lo Gideon te baraka te samson te zeptha te davida thu te le samuel thu te le zol nei ho thu te heng hi ka sei man ta lo ni sawa hunin min dai lo wa atia chu zain voina kan ngai to ho tur lai hi ania ama saberin Gideon chung chanchin he lo thlir taila Gideon chanchin le kowani dan he bible chanchina kan hriat lar pol tak ani arin oma ahun lai he Midian hovin Israel te anti du da lai an du huna an thai an ran le an puan in te anti chiat saka an ran te an lak sak an du huna an noman maka an wa ate rethei thin te an ni hun lai kha ania Midian ral hlau rengin an omatlang te pu ka te an biru thin ani te rorel tu te bung ruk chang ni akhan kan mu ngeng he ni Gideon ngei po hian a hlau ema an bu nei sun po alangin avongam lowa grapes or khur chunga bu vuain ain thuk ruani chutia hlau thong tak chunga bu avok lai chuan vantir ko pakhat lokalin nang mi chak huai sen tia ama chu ron kovin lalpan Israel te chan chuak tura aruat thu aron hrila anapui ber atana aruat chu Midian ho te laka Israel te chandam ania chu na chu thok turina kowani chen Gideon tan henin a hu phur om hleang te rin oma an in chan dan te po kan chaka pa chung te zinga te ber kania kan namla Israel te zinga te ber chaklo ber kania te na phanas hlea ma selal pa pathian in ti chak tur thu he I chakna hian kalla te in pathian chakna manga kal tur ani te hriatir te kha ania tin Gideon hian a pom hnuwa mi na tura hi apom nuwa rala be hal mai lova athil ti dana hi athakhop maya te chu pathian hriat ti dan po ania tual sung lam siam thatna an ma ni lam siam thatna na athok masate te ni apa howa an khuain baal pathian an biakna mai cham ti chim chu an masa ani phota chu an mel malian berpo ani rengani ai pathian dang an biaksan an pathian Jehovah belawa pathian dang an biaksan kha an melma lian ber ania ten baal mai cham bula aseri biakna thing ser te po chu aki tur ani ta Gideon hna pathian in hriat tira ipa bong kha lala chani nin thoina hlan ro atia pathian biak na tung ding le masaturin atiani yasan anni ami puite ne na an lo biak thin pathian baal te le asri te
ang te kha an thian fai ma sate te a chu mi dang tu ma hril lovin chung te poinan hriat lo aniang poni se bong tal thom te po hian threlo nge ni la kan threlowa poni se pathian ni ti tir ania chung tenen chuan zana baal mai cham atichima aseri te kit boka an thing serte isan in thoina lo hlana ran in thoina hlan te po chu alo da mai cham asia pathian mai cham asia ma chuan te chuan zingan han tho chuan a khomi puiten an ron huwa tu ti nge ni an tia an pathian biak na mai cham lo chim ta te an pathian thing ser lo tlu ta te chu an han muin an thinarim ema le chuan gideon pa ne na gideon te ni tian thriat chuan in an han thrila ma se gideon pa khan fing takin heng hi pathian an ne ni chuan an ma ni in veng miang alo ti ta et le chuan chumi atang chuan in gideon chu pathian in mel ma be turin anin chung lam siam thatna na a tho zo vek nuwa khan mel ma an ma ni op bet tu te be tur chuanin kaldon ta ni midian ho le amalek ho le khosak fa te anti te kha anin pun khom chia ma Israel ram be turin an ron thok le a Jordan lui ron kanin Galilee dil chim lama Jezreel ruam antia chuanin an ron hunan ron khuara isang Gideon a chuanin sipai sing thum le sang hi vel nen chu alo ma chon tur kha an nia ma se Gideon an hena hianin rinna a michak mi hrat khokheng ani na po alo lan na turatan a sipai te chu sing thum le sang hi lai atang chuanin pathianin ati tlem tir thazela chana topa pheichanin mi za thum chau anei ta chumi nena an melma ama zong po an hlau em tlanga ten tlan sia pu ka ten birua khur khurma ten birua ram hoya ten oma chu tiang khopa an hlau te ma chhon tura mi zathum lek nena han kal chu rin na angai hle mai pathianin an hena a hriat tir to dan a in puan to na le bul tan tir dan anin chung khur lam le ang khotlang lama an pathian biak zong te apai tir atang khan Gideon hian rin na ati phui sui sau sawa ti chuan ama ko tu chu arin omani ti ria in chumi nen po chuan ne na chan tir the ni ti arin awangin chung mi zathum lek nen chuan mel ma te kha abeya ane tareng ania Gideon hian rin tham lo sipai nen lalpa zok rin chanin arin na chu attaka tho so puin ne na achang ta ni kan ti theyang chu Gideon na ro puina ania rin na mi hrat khokheng te lis a atel ve po hi he hian a thingani ti atilang hle ani chu wangchang Gideon na ne na tang hianin zirlai tur poimo tak tak kan ne ya keni po setanaral beireng kan nia chumi kan be chuanin a setanang horngor kan malama athil ti thena te be tur kan ni khan keima ni lama thil dik lo le fel lo pathian kan biak na konga kan fel lo na ang si zong te thian fai ma sate te tur kan ni te hei hianin men Gideon na chan sin hianin men riat tir chiang khopin ka hriani tin chumi do ta chuan baraka chan chin hi rorel tu te bungli le bunga khan kan huwa Israel ten thil anti suala wangin lalpan kanan ramlal zabina hena arhala zabina sipai general chu Sisera ania kanan mi ten ni kan ti to kha chuan zol nei debori mangin pathianin baraka chu melma zabina hi beiturina kova mase mani maya han kalchu alo lau le maya zol nei debori hena chuan ikal ve lo chuanin ka be lawang ka be ngam lo be tia amma chuan debori telve tura ti hianin pathian telve tura ti tluklaya in ngai mai theni baraka hi chuan achan chu ako tu kha debori ania pathian in debori manga ako kha ani tlat maya tin pathian zol nei ania in dona debori telve khan pathian telve tluka angai ni in alangani ti chuan an in dona chuan va beita debori chuan in ka telve nge yang amai ro chu
i ro pui na tur i ming that na tur chu mei che ne na khalani don ta ni mei che na ro pui khal don ta che ni chu tia atira sanama zo ka hi ro pui don de bori hi an hian ro pui na khum don amoti mai tur kha ania mai ro chin do nan han be tak taka ne nan han sangan tlan dar ta sipai kanan ho te chu te chuan zabina sipai general po chuna ho ten tlomani tir ke chana tlan cheve ta a te chuan atlan sia chu zaeli puan ina atlan luta anan ta a baraka te chuan ma se zaeli khan apuan in chung akhanin rem hretakin alo muthil tira alo that diam to a heberanu pui zaeli ania chu chumi kuta jok chonin sisera chu ti hlumina omta kha ania chu chuanin baraka ro pui na tura kha zaeli chunga hen atlata jok ti na ane chu mei chen ro pui khal don che ne ti taka kha zaeli chunga hen alo omta zaeli chon sipai general ber an melma te general ber that tu alo ni ta hlau jok ane tin emi dota hian samsona chungchang kan hmuwa rinna faklo te zinga ka soitong khan barakate samsona te antel ve hi amak angreng maya rethiam har sakhop mai chen kan zawain ngun takin ngai to ila kan hena lalpan alo puan an rinna ami huaisen ani dan kha lo dong siang takte po kan mai theya sei ho na lama khanin comment lama khanin inon soi the chuan lo hle don ani samsona chansin hi atopa amit del nuwa lalpan akhongai na in chakna apele ti chuan mitam tak kha en nom su nei na khanin athi pui ta ni ti hi aro pui berlai ani mai theye sabeng tung khaberwa mi sangkhat lai wok hlum thu te kan huwa samsona hun lai hianin an mani an melma te chu philistia mi te thokha philistia mi te ania an op nan huaya philistia ho op nan huaya an oma hel pon tum lem lawa kha an pom maya te chuan an om tlang ve mai kha ani bera chung mi te chu pathian hianin samsona ahman dan nialang he ama samsona khan philistia mi te azuti thin ura te chuan an ron beya alo that le teu thina khatilam zong kha mi puite tel lovin ama samsona hian melma he ati thin ura te chuan an ron beya anin alo beile ta achak sia te chuan an bu hmun te si halmeya mei sereton betin kan tir duaya tin sabeng tung khaberu ten a volume trewa mi sangkhat laya volume sutiang chuanin ati thin personal mi mal tak thil angin alanga lelama chuan samsona hianin mi puite tuar du lovin ama vekin engkima tuara tichuan ati thin rima ama bokin phuba ala le thin niin alanga seti laya chuanin nelma abe vedana hi pathian rin chanani lave ti rual ani lawa melma abe vedana hi philistia ho zinga philistia mi nupuya nei emo namdang nupuya nei kha phalani lo chung khanin apa te hnen adila an phal lo ma se chu ti chung chan ti khanin a boi puita an nola kha boi puita kha ania chumi atanga anni zu ti thin rim khan Israel mi ten nan tuar velo na turin amma lirin atuar chhota atopa phei chuanin atsak te an lak saka asam an hle saka te chuan atsak na te lak sakin chuan amit mu ten kher saka atop thlengin amma in ado ani melma hi chu ama atsak na om kha pathian in a pek ani ti hriain chu mirin chan chuan me ami le sa te lam ti boi lovin melma hi abei ani kan ti theyang chuan chu aro puina lai tak ni om takin ka ria midang ti boi mi alawa ama in melma te ti thinrima ama avekin phubala le khatianga abei na lai kha ai aro puina lai tak po ni in ka ria ka sei to angin ngun takin ai to ila kamen lama ange kan mu ve dante in sei tlang te ang lalpana thoma min som sakro se amen